Қарасу бал болып, бір жұтымдар болып, бойыма қуат себілетін. Мың айлық мүмкіндік, сауаптар мүмкіндік, Алладан бізге де. Өте қуаныштымын. Қазақтың жігіттері қандай? Молодцы. Өзінің бәді еткен фирдаусын иншалла. Тілек нәсіп етсін. Амин, амин, амин. Білген әр ақтаңа. Жәннатын фирдаус қорынан. Мұсылманның қаруы дұға дейді ғой. Алла разы болсын. Өзіне бізді ғашық